Tu margiring-giring ma gasta-gasta tutu. Sai tumibu ma hamu mangabing-abing dohot mangompa-ompa. Songon i pe andor arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so sidang, tondimu marsigomgoman. Pitu ma inna mata ni ari, 12 mata ni bulan. Horas ma hamu mangalusi ni ari, jumpang ma na niluluan. Sian i tubu ni ompu i, i ma tubu ni ompunta Siregar Aritonang, nang tubu ni Simatupang i na adong disi. Burju-burju, lago-lago, denggan-denggan, parange ni sude mangisi nai. Mansai torop angka naung maju sian luat i, naung mangarera tu luat portibi on. Angka pangpangkat songon i nang pengusaha i, mardos ni roha sude laho pature-ture huta i. Nang pe naung dao luat pangarantoanna i, sai diingot do hutana i muara na uli. Nang pe naung dao luat pangarantoanna i, sai diingot do hutana i muara na uli. Jolo ma tu bapa eke. Nangkining holan on dope hubereng imana tangis. Dung mulai merdeka republik on. Jadi, mauliate ma tu Tuhan. Jadi, di ho anggia dohot di anggi boru. Ike. Nangkining songon hata ni bapak ni si Marlina, di dunia ini godang tantangan. Alai nga jadi be cita-citana i. Nunga sadari on mulai marhot ripe ma na borunta. Jadi na selama on rap mengeluh do hita. Alai parjolo ma ho berbahagia. Jadi i do apala tangis ni anggingku nangkining hubereng. Alani dipasu-pasu Tuhan ma hamu ike. Songon i ma hata tu hamu. Di borungku dohot helangku. Nunga dipersatukan Tuhan nangkining hamu di jolo di bagas joro ni Tuhanta. Ingot ma i jamita i. Ndang adong be na timbo sian i, sian jamita i. Laos ise pe taho. Jadi sai didongani Tuhan ma hamu, manang tu dia ma hamu mangalangka eke. Mudah-mudahan kalian cepat berbahagia. Berbahagia momongan anak, boru, dohot baoa. Da? Jadi sude nangkining angka petua-petua na nilean ni tarlumobi bapakmu, ingot ma i da, ingot ma i, asa anggiat harus hormat kepada orang tua, baik mertuamu, Raja Malau, Raja Siregar, yang lebih tua dari kalian harus hormat. Harus hormat ya, supaya diberkati Tuhan. Songon i ma hata sian Ompu Raja Lan. Pinasahat ma tu punguan ni Ompu Somba Oloan. Jadi yang pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada Tuhan. Terima kasih kepada punguanta, punguan Ompu Somba Oloan Siregar, di mana di hari ini kita bisa bersama-sama menjalankan acara pesta adat di namborungku Martina sama amangboru ya. Jadi udah banyak tadi kata-kata dari saudara, ambil yang positifnya. Jadi kalau saya dengar cerita dari opung, namboru jauh di Kalimantan sana, amangboru makin jauh lagi kapalnya berlayar. Jadi di sini bawa dalam doa, minta kepada Tuhan supaya keadaan ini hanya sementara. Untuk selanjutnya bisa dalam satu kota, bisa dalam satu provinsi, kita menjalani hidup ini bersama punguan kita ini. Jadi terakhir saya sampaikan tu ompung dohot ompung boru, nga mardalan sude acaranta ompung da, nga sedikit berkurang pikiran. Udah enak nanti malam tidur ompung ya. Jadi tetap kita bawa dalam doa, semoga bisa menyusul nanti si uda si Ucok sama namboru Siapudan. Itu bisa disampaikan, Tuhan Yesus berkati.